Rero twabeire ne rituko rigiya, nonye riabeire na sarakasi nke igo, hapa na pale, lakini eyio nero part of politics. Chikura chia Nyansiongo, Nyamaiya, Ekerenyo, generally Nyansiongo they've been relatively peaceful, nonya ake igo sometimes abasikari ba koba forced gocha gokonya, go disperse ase abanto batagete ko koreta oboturutumbu ake igo, but I can say ng'a twarikorire buya, now the next thing nogosoa session ya okobara chikura, na korora ng'a chikura chiachire to the rightful owner. Kera omonto tiga anyore keria akorerete egasi, na abanto ba Nyansiongo, Nyamaiya, Ekerenyo, banyore abarai babo. Ake igo ntwatema korora etabia etari engiya mono, ntwanya korora ase chinsara chikoborigwa, na abanto batari abaaki ekura base aywo. Chigari chinyinge sana nchiasomba abanto korwa maate, ase abana baminto ba South Mugirango, babogoretie chinsara, mpaka Mutamayo aria inche arutwe. Mutamayo is not even part of Nyansiongo ward. Mutamayo iga ere in Rigoma ward in my constituency Kitutu Masaba. Bono okora ki? Nigo mbamaete ase boundaries chire kogotebia how much batamanyete the territory eywo bakoenda korwana. Na eye yarenge esegi ya ogoiterana amanyinga, eye yarenge gopimana chinguru kisiasa korora ng'a oconvincirie abanto abange. So eki na egetendo togokemea sana, na goteba baria babangete kobogoria abanto, abana baminto ababunge baminto mokobogoria abanto ne chinsara, boria teri borai tokorokia. Oborai obuya tara iga. Rende ebinto using your mouth, using your diplomacy, not by threats na intimidation. The voter turnout generally rende as per by election, narorire ebituo ebinge is generally low, it's going to average kerateme 40, 45 percent or even less. But that is the part of by elections, ekero toroche ekerogo na ekemo gekorwanerwa, na abanto baito gokora bare chigasi chinsemo ao ao chi'ense. But oyo ogochorwa, nere togotebia congratulations, araye abanto ase amatuko aya make atigaire totaragenda uchaguzi enene. Aya na amatemo amanene twanyorete buna abagusii, but am sure we will rise to prove everyone wrong. Mheshimiwa, totarakora nda.